Ma ostsin selle. Maru pikk järjekord oli ja see oli jurakas, see oli niisugune. Antenn käis tal maru pikalt välja ja niisugune. Ja pärast ma sain veel oma elukaaslase käest sõimata. Issand jumal, nii kallis asi, et miks jamad. Päris esimene enda telefon oli kuskil algklassides. Kollast värvi 5110. Ja ma mäletan, et kui ma bussiga kooli läksin, siis ma kindlasti väga mitu korda võtsin selle telefoni kotist välja, sest see oli ikkagi nagu nii uhke, et mul on nüüd mobiiltelefon. Mul on meeles see hetk, kui ma sain selle esimese telefoni, see oli Nokia 3310 ja ma panin sinna muidugi kleepse peale ja niimoodi ja hästi uhke tunne oli. Kõige kaugem on olnud vist, kui mu ema oli Egiptuses, siis rääkisin. Äkki minu sõbranna, kes oli... Ei, ma arvan, et ma, siis kui ma olin ise Hispaanias ja ma elistasin vanaemale Eestisse. See on mu oma tütar, kellega ma suhtlen. Kui mitte igapäev, siis ülepäeviti kindlasti. Tema läks 24 aastat tagasi juba Ameerikasse õppima ja lõpetas seal oma ülikoolid. Aga ma ei olegi kaotanud. Mul on vanad telefonid alles kõik. On küll lausa äkki 4 või 3 korda. Esmalt on kuhugi koju kadunud, siis selliselt oli külmkapi peal. Klaas üles pool, et seda ei olnud üldse näha. Me olime ühel konverentsil. Ei, ma ei hakka seda rääkima. Selle telefoniga. See ei ole mul kuidagi väga pika ajaliselt ära kaotanud, seda ma hoian. Aga varem ikka. Mul on päris mitu nädalategi telefon kadunud olnud, kuskil lumehanges ja siis see on sealt välja sulanud. Helistas mulle minu raviarst, kelle juures ma olin paar kuud tagasi käinud kontrollis. Arst teatas, et Tiina, sa võid minna juhilube tegema. Ja nii täituski minu soov, millest ma olin unistanud circa 15 aastat, millest omakorda 10 ma teadsin, et ma ei saa neid mitte kunagi. Autokooli õpetaja võttes pidurit plokki ja siis liinibuss sõitis tagant sisse. Ja mul on meeles, kui ma seisin pärast seda avariid Mustamäel trollipeatuses ja siis ma tundsin, et ma pean kindlasti helistama oma vanematele ja õele ja rääkima, et mis mul just juhtus. Kuule, nüüd on niisugune lugu, et mul on 98% juba olemas sinu poolede. Kas sa tahad temaga rääkida? Andsin toru kõrvalga. No tead, mul oli valjuhäälte peal. Ma kuulasin seda juttu pealt. See Maie hakkas esimese valuga kohe nutma. Oi! Teine mul kõrval täpselt samamoodi. No see oli niisugune, et oi, oi, oi.